إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, гюнагьлар этме сюеген адам бир башлап не этме тарыкъ? Не затланы онгарма тарыкъ? Оьзюню напсында ва юрегинде ва оюнда. Гьали биз яшавда билебиз ва гёребиз, интернетлерден болсун, телевизорлардан болсун, бирев биревню уьйрете, нечик къызъяшны алдатмакъ учун, таныш болмакъ учун не этме тарыкъ? Машининг болма тарыкъ, подаркалар берме тарыкъ. Нечик алдатагъан кюйню уьйрете. Бизин динибиз гюнагьлар этме сюеген адамгъа шолай не затлар уьйрете? Бир гьикматлы валилерден, алимлерден бир гишиге гелген, Ибрагьим бин Адгьам деген гишиге, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болсун. Бу белгили адам, Ибрагьим Адгьамны уланы. Бугъар айтгъан гелген гиши: «Я Аба Исгьакъ, гьей Исгьакъны атасы», ай, гьюрмет этип, Исгьакъны атасы. «Инни мусрифун ала нафси», – дей. «Мен шарайып, гьаддан озуп гюнагьлар этемен», – дей. «Фаърид алайя ма якуну лагьа зажиран ва мустанкъизан». Магъа уьйрет бир затланы, шо напсым сюеген гюнагьланы этме сюйген заманда мени гери уруп токътатагъан, мени шо гюнагьлагъа тюшмекден къутгъарагъан затгъа уьйрет деген. Гюнагьгъа, значит, бу адам тюшме сюймей. Тюше, но сюймей тюшмеге. Ялкъгъан оьзю тюшегенинден де гюнагьлардан. Иманы зайыплыгъындан тюше. Факъал, о заман Ибрагьим Адгьамны уланы бугъар айта: «Ин къабилта хамса хисалин ва къадирта алайгьа», беш зат, сен шону этип болсанг, шо беш де затны менден къабул да этсенг, сен этеген гюнагьны сагъа заралы болмас деген. О заман айта бу гиши: «Гьати, я Аба Исгьакъ, айт гьали, о не затдыр, шо беш затны мен билсем, шо беш затны мен этсем, шо мен гюнагьгъа тюшмегенге болагъан, себеп болагъан зат, къутгъарагъан». Аммал ула, биринчисин айтсам деген. «Фа иза арадта ан таъсияллагьа таала фала таъкул ризкъагьу». Сен Аллагьу Тааланы шариатындан чыкъма сюемсен, гюнагьлар этме сюемсен, Аллагьны ризкъысын ашама алайса деген. Къал, о заман айтгъан о гиши: «Фа мин айна акул?» Аллагьны ризкъысын ашамай къайдан ашайым дагъы деген. «Ва куллу ма фил арди ризкъугьу». Ер юзюнде къайда барып не алсам да, бар зат Аллагьныки чи деген. Къал, о заман айтгъан: «Я гьаза, гьей адам, – деген, – афа югьсину бика ан таъкула ризкъагьу ва таъсиягьу?» Сагъа арувму ризкъысын ашама да ашап, шогъар къаршы туруп гюнагьлар этмеге деген. Гьали примерге алсакъ, бирев уьюне бара, къонакълай биревню, бу ону ашата, къонакъ эте, оьзю буса барып уьюнде бир затын буза, сындыра, еси билмейген кюйде. Муну маънасы бары да гележек затланы да, я намусунг ёкъму, ягьинг ёкъму деп боласан адамгъа. Гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Иза лам тастагьи фаснаъ ма шиът». Уялмасанг, Не сюйсенг эт, дей. А бу биз санайгъан беш де зат кимни гюнагьлар этмекден токътата? Ай, бираз намуслу адамгъа, баракалла берип билеген, благодарный, шолай адамгъа токътата. Амма бар затгъа тюкюрюп тураман деген адамгъа, о уялмайгъан адамгъа асар этмей. قال لا, о заман о гиши айтгъан: «Валлагь, ризкъысын да ашай туруп, шогъар къаршы юрюмеге ошамас», — деген. Экинчисин айтгъан. Экинчиси не затдыр деп сорагъан. وإذا أردت أن تعصيه فلا تسكن شيئا من بلاده. Сен огъар гюнагьгъа къаршы, Аллагьгъа гюнагь этме сюемисен, Аллагьны ерлеринде яшама деген. Шу уьюнде яшама деген йимик, уьюнде яшама Аллагьу Тааланы. قال هذا أعظم, бу дагъы да сен уллу затны айтдынг. فأين أسكن, къайда яшайым, бары да аламлар Аллагьныки чи деген. О заман айта о алим гиши Ибрагьим бин Адгьам: «Арувму сагъа, — деп айта, — ашынг да ашайсан, уьюнгде де турасан, сонг асси де боласан, гюнагьлы да боласан?» قال لا, арув тюгюл нечакъы да деген. Уьчюнчюсюн айт деген. قال وإذا أردت, эгер сен сюйсенг гюнагь этмеге, وأنت تحت رزقه وفي بلاده, ашынг да ашай туруп, уьюнгде де турма да туруп, болса да гюнагьлар этме сюйсенг, шолай намусунг ёкъ шо якъгъа бакъгъан якъда. فانظر, къара дей, موضعا لا يراك فيه فاعصه فيه дей. Сени гёрмейген ерде сама эт дей. Уьйню еси гёрмей, гёре туруп этсенг нечик бола? Ашынг да ашап, уьюнгде де туруп, гёре туруп бузсанг, лап уялмайгъан адамсан сен. Гёрмейген ерде сама эт деген. قال يا إبراهيم, гьей Ибрагьим деген. ما هذا, бу недир сен айтагъан затлар магъа деген. وهو يطلع على ما في السرائر. Аллагь гёрмейген ер бармы? Адамны ичиндеги затланы да гёре, къырдан этеген затны мен гёрмей боламы Аллагьу Таала деген. О заман айтгъан: يا هذا, гьей адам деген. Сагъа арувму деген. Ашынг да ашай экенсен, шагьарларында турма да тура экенсен, оьзю гёрегенни билме де биле экенсен, о вакътиде де уялмай гюнагь эте экенсен деген. قال والله, арув тюгюл деген. Дёртюнчюсюн айт деген. О заман айта бу: فإذا جاء ملك الموت. Сагъа оьлюм гелген заманда сени жанынгны алмагъа, сен айт: أخرني, бираз заман мени артгъа сал, бираз заман къой, حتى أتوب توبة نصوحا, герти кюйде тавба этейим, Аллагьгъа къайтайым, яхшы амаллар этейим деп айтарсан Азраил малайик гелгенде деген. قال, бу гиши айта: لا يقبل مني. Азраил малайикге мен ону айтгъан булан о къабул этеми? Аллагьу Таала айтып тура чы, сагьаты гелген заманда бир минут да артгъа тюшмей. قال يا هذا, о заман Ибрагьим айта огъар, رحمه الله: فأنت إذا لم تقدر, сен деп айта, оьлюмню азизине сагьат, бир сагьат артгъа салып болмаймысан тавба этмек учун? وتعلم أنه إذا جاءك, ва сен билесен, о малайик гелгенде артгъа салмакъ ёкъ экенни, فكيف ترجو وجه الخلاص, нечик умут этесен дагъы сен къутуларман ахыры деп? قال, о заман айта: هات خمسة. الخامسة, бешинчисин айт дей. إذا جاءك الزبانية يوم القيامة. Къыямат гюн жагьаннамгъа гьайдайгъан малайиклер гелген заманда сен олар булан бармассан дей. قال, о заман айта: إنهم, о малайиклер мени къоймажакъ чы, бармай къойма ихтиярым бармы? Менден къабул этмежек. О заман айта: فكيف ترجو النجاة إذن؟ Сен нечик къутулма сюесен дагъы ахырда алайса деген. قال, о гиши айтгъан о заман: يا إبراهيم, гьей Ибрагьим, حسبي, حسبي, таман магъа. Шу беш де затны магъа таман деген. أن أستغفر الله, Аллагьдан гечмекни тилеп, Аллагьгъа тавба этме деген. فكان لتوبته وفيا. Шу адам гертиден де шу беш де зат асар этди шогъар деп айта. Ва тавбасында герти табулду, ибадатчы да болуп, гюнагьлардан да арек болуп, дюньядан айрылды деп айта. Гёресиз, шу беш де зат, биз айтгъан затлар нечик о адамгъа асар этген. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.